India sahso gamkai Manipur State sunga hiche hi Imphal Saikul Road kiti ahin, Imphal Saikul hi Kangpokpi le Ukhrul kikah a lampi hung lhai chu ahin, hiche hi Gangpijang khomun ahi. Gangpijang khomun hi Imphal a kona just about 26 half kilometers tabang ahin tin, hiche hi khopi dongkot 1992, 93 lah a ana kisem dongkot ahitan, khosung dongkot masa loi pen dinga jong tahsan ahin, Gangpijang vangkho sunga ka inneipi hi achin, a unu nungah Kimboi, ama hi Gangpijang a hung jing jongle tuchung ahung hi achamdanna sot pen ahung hitan, ama hi kikhopna, pate kikhopna, nute kikhopna, chule tuchunga 2021 a Father's Day jong hi nasatah in ei uppi uvin, achunga kipa thu kahin seiyin. Tua hi Gangpijang khosunga ahet nom tamtah lah a, Gangpijang khosung pon khon a kithangte khat ahi jeh chun, pon khon tamtah lah khat le ni toh vet ding, itobanga pon akhon uva, chule inchen jong asem uvam ti hi vetsah dingin, tuhin kakitol uvin, tua kachena diu hi ahile, Nu Lun Thethem, wife of Pu Henkam Haokip ahin, ama chu kei dinga kasengol, kapen kibahpi, kagolnu Thethem ahin, ama hin ahile chapa thum toh numei ni anei ahin, amau chu kagavil diu ahitan ahi. Gangpijang khosunga kona ihung tou ahile, meter ijat ham jou a chun lentol aumin, tilhaseh a, adimdim a kichepna um ahin, lentol sah cha khat a, houin, chule community hall jong aumin, tua kachena diu hi lentol lhanglama VM Nazareth English High School alui, mun lui ahin, Nazareth Hostel aum jing nalaiyin, Nazareth Hostel sahchat a in thah kisa, Raging Blue, chi green tin nung khu ahi e kachena diu. Tol sunga kona lampi che tou a ihung ahile, chulai church office komchat ahin, ikive hei ahile, tunia kaga kholai lenna diu mun chu kilhung ding ahitai. Hiche hi in thah kisa, chule chate jong police service kilamdoh theina hi imadang ahipon, minu pon khon gut jal a khut themna a kona inchen sem thuguh chu kaga kholdoh guh doh ahi e. In lo doh kilou a na, ka lo a, in a na um doh kilou na. In na lulu ta ma pi. Hoi na. A kin le, kin hai ne hai dam na. Nang tu salai lai. Ei chin la, chim pe na na ki. Cho ma pang ding a. Tuni ka hung vil na ne. Dang salai. E pu ngo. Ka u Kim na. I chai to di hoi, lai to to di di ha. Lai to ta to hoi. Ka pu lai gil le. Ka sam ko na, na ki po do don na. Kei hi kahile, kamin Kimboi Haokip ahin, kamin lhung chun Haineikim ahin, kachenna ahile, Mongbung Vangkho, Churachandpur District ahin. Tuni nikho hi, hiche lai Gangpijang khomun a hi, sopinu Heu toh kimuto dinga, boltheina, numei natoh jat chom chom ho lah a pon khon them ahi ti thuguh kajah jeh a chu kahung kalson ahin. Tuni nikho a damsel a, chulai mun a kahung kalson thei jeh in damsel a ikimuto thei jeh uvin, kakipah e, ga kichibai ute. Kei hi katohna ahile, tu le tu hin NGO khat a katong in, Center for Social Development, CSD kiti Imphal base a katong in, keiho hin tampi kaboipi uvin, project jat chom chom kaboipi uvin, hiche ho lah a chun numei ho upliftment na ding, Numei ho natoh ho hi, akihinsona diuva, iti dopsang ding ham. Amaho le amaho akenga iti din thei diu ham. Akenga ding thei ho jong chu, tilkhouna iti bol ding ham, ti lampanga katoh jeh uva chu, tuni nikho hi, Gangpijang vangkho hi kahung kalson ahin. Tuhin, namin jong kahepon, heu chulai muna, na in muna hi, kahung kalson jing ahin. Amasa in thil dang dang ikihoulim masangin. Namin le, chuteng le, pon khon hi itia nahung kipat ham, ijat nahin khon doh hitam ti ho, aban ban in neihin seipeh le chun kanom e. Amasapen in, tamtah naga sei ding ang chu boi intin, namin hin sei in lang chuteng le, ji nanei hitam, iti kum a nanei ham, cha ijat nanei hitam ti toh, nangma background neocha introduction hin, neihin bolpeh le chun kanom e. Apha e, kipa um e. Gel pha lou hila. Kei imacha hilou hijongleng, nin hena kamin nan ja a, ka in muna neihin kihoupi jeh in kakipah in. Kamin chu hile Thithem Haokip kahin. Kei hi Gangpijang chanu kahin, Gangpijang a kana pen den a, Gangpijang bama a kaji nei hi. Tuhin Pathen lungset in chapa thum le chanu ni kanei in, amaho jong nungah gollhang ahi gam tauve. Aneopen jong class 9 asim tai. Pon khon hi hile, neocha cha hi laiya chu aigi ho po na, hung kikhong ji a, hung kithem chu ji a. Ahivang chu nungah hinkho ahin kiman a vang chu, pon khon mo mo kihe phalou chu. Kachapa aneopen pa, sen laiya pat na hi na. Numei khat hina dinga hi, pon khon theilou, akhoh e kati a, kahung kijil pan ahi bou. Masanga chu kana khon mong mong lou chu, nungah lai. Kipa um lheh jengin, kachate nungah gollhang gam tai nati jeh chun, nu Thithem nati jengin katin na. Nge nge kho hi. Gangpijang vangkho hi, ineo laiya pat chun ana kija tan, hiche lai kho hi, Sadar Hills gamkai a Gangpijang vangkho aume ana kitin. Ipi ti ana kijah pat ham tile, kaneo lai kana jah pat chun, Chavang Kut hung kiman patna masapen ahi, ti toh kahin ja in. Abanin cultural troupe ma minthang chu Gangpijang vangkho hi ana hin. Kum 20 masang chun Guwahati a KASA NGO kiti khat, KASA Golden Jubilee kimanna ding ahin. Keiho jong chu, nungah gollhang kilhing lou lai. Ahivangin cultural dance kaga bol diu ahi jeh chun, koite cultural dance form man ding ham ahung kiti le, Gangpijang hoiya um ham, hoilai muna um ham jong imanga jong kimat phalou. Ahivangin amaho chun cultural form anei ve atiuvin. Hiche lai peh chun kana mang pan tauvin. Gangpijang vangkho hi Pathen phattheibohna jalin, cultural troupe jong, a team chom chom jong aume ti, ahung kisei minthangin aban teng le, pon khong jong tamtah aume ti ahung kisei kit in, aban teng le, kichep gol seh a, Manipur keu seh louva India level a het thei ding chan gei, Semboi Haokip kiti ho, adang dang jong um nan tin ga min phah thei dingin. Hiti chun angle chom chom a vangkho neocha hijongle, thil chom chom a, lampi chom chom a, line chom chom a het thei kho khat ahi jeh chun, hiche ho jouse lah a chun, numei ho jong pon khon, pon ve khat ahoi e kiti le, koite khon ham akiti le, Gangpijang te khon ahi kiti ho hung kisei ji, kija ji, hiche jeh chun, man tamtah tah, 50,000 man, 60,000 man ho jong hi aume kiti kija kit. Ahile, hiche ho chu, Gangpijang vangkho a pat in akikhong e ti hung kija kit. Ahile, kei jong hin, itobang ham kamu nom in, aban teng le, akhong ho jong chu amel mong mong kamu nom in, kakihoulimpi nom in, hiche jeh a chu, kahung gunset ahin, nu Thithem in, ken jong kahin sei tam jep tan. Tua kahet be nom chu ahile, itih kum vel a, chaurak pah ti tau te na, roughly. Nahin khon pat kum vang chu nasei thei lou tah jongle, itih kum vel a pat na, nahin khon pat na, chuteng le, tuni chan geiya hi, pon ve ijat vel nahin khon doh ta am? Chuteng le, anina a, na pon ve Nahin johna ahi, napon vekhon ho nahin johna ahi. Asumin, hijat hitante ti exact figure nahet theilou jongle, alhangpi khat, hijat vel hitante ti khat neiseipeh ding kanom e. Pon amasa kakhon jeh a chu kithem chuhna a kikhong ji hi na, kanupi joh hi kahung kipatna hi. Neo lai a chu le, aigi po kikhong ji a, pat sum po neo cha cha na. Kikhong ji hi a. Kachate aneo pen pa ahung so jou a hi school hung kai thei ta na. Cha hi kakan khon pat le, Pathen lungset ti ding ham, keima talent Pathen in eina pe hi di dan hi. Kan khon patna patna chu hoisel. Ka u ten in hil a na. Hita hi ajem ba ding, hita ban ding ti ho chu in hil hil uva le hin. Ka khon masat pen jong chu ahoi dan chu nal dia ka khon doh chu. Hicha pat na chu, hichi lai chu le kan khon pan lai chu aman lhom chu. Numei saipi khu amai a jong hi 2500 ho hi chu na. Tua hi 10 val ta chu. Hicha pat na chu kan khon, themkhat aman chu hung kal jep, hung kal jep ma na. Ato abehse ka khon ho hi, hichi lai chu 15, asang 15 ka khon chu. Ta hi 40 ho apha ta chu. Akikhih dan chu na. Ahivang ka chapa aneo pa hi kum 15 lhing jep lou lai hi. Kum 15, 14 dunga kahung kipat ne ti di dan. Ka khon hi na. Ka khon doh jat vang chu, ka gel dan a hin 100 beh lhing tan ti. Pat sum ka khol ho khu ka ga vet le. 60 lang hin tin. Ahile hichi masang ka u te hon pat sum chu ahung kipoh chu tamtah ahi. Kei jong chu askan na a chu ahung kipoh kit diu ahi. Hichi vang hi ka khol lou, koi e ka ti a ka sim na. Ka sim in tin le 60 val ahi. Abang aman tama kikhong loi, aman lhom loi na, aman vang chu kibang chat lou chu. Na pon chu alhangpi a chu, na khon doh jat chu, 100 vel hitante nati hi a na. Asum a hisap dinga chu, ijat vel hinte tia na ginchat nai? Ahisap vang chu hahsa di a, 10000 a kijo loi, 15000, 30000, 10000. Hisap hahsa di a, hijongle na. Ka gel dan a hi na. Lakh 10 beh val ta di ham kati chu. Okay. Kipa um lheh jeng e. Ahile, ka ti dan chu kum, aman ahung tam ni kum 6 ho tabang chu na cha hi. Pathen lungset na hop 10 ka ga to doh ji khu. 35, 45 ti ho hu hi ji a kum 5 sunga chu ga sim jongle chun 10 val chu na. Kipa um mama jeng in, hichan gei a, pon, tulai a machine a pon khong tamtah um in na. Hijongle eiho, ipi, ipu khanga kipatna, ihin chin u, ichon dan u, hichi ikong mong mong a hung kikhong na. Ikong mong mong a hung kikhong tuni chan gei a na chepi u hi. Kahin pachat lheh jeng in, chuteng le, hichi a pon ve 100 val, chuteng le, alhangpi a sei dinga sum a lakh 10, lakh 10 val vel mu dinga na kiginchat na hin, hichi a hi in chenna a na, ipi pi a na manchah uvam, ipi a na phatchompi uvam, ipi pi a na pansah tam ti alhangpi khat na. Abon a hi. Aning a ka vang chu sei le chun, ni khat a na sei chai lou mai thei jai jong le. Kimanchahna hi hi jing e. Lekha simna, chapang ho lekha simna tahtah ahi na. Sum jouse lut jing ahivanga chu kei, hichi ka ga mu a, chapang ho ka kisot thei jong hi na. Pathen jal hichi o na. Hichi jal hi, kikholdoh kiti ho vang chu um jou hi e, chu. Chapang ngai lekha kisimsah kiti chu. Tonna hilou chu. Kipa um lheh jeng in, pon khonna mai mai a mi nga chapang khat kum khat na expenditure hi, ani a chah keu seh lou a, a lekhabu education a lut ijakai chapang khat nei lei kum khat na expenditure lut hi, kholang peh gei hin, chapang nga lekha na hin simdoh sah chu kipa um lheh jeng in, paisa vang chu kisap le tam a tam dei tai. Ahile, na chate nga pon khonna na hin simdoh chu, pachatna sangtah ka hin pen. Hiche a chapang nga lekha na hin simsah doh na chu, koi koi na, ga het thei dinga chu, service mudoh um tam. Na, kham natong um tam ti jong ka het nom be kit e. Khat a, alen pen pa khu na, Pathen lungsetna 2016 na, 16 batch ho la chu police a chu, ama hung jao ta na. Ta jong hi IRB a dinga ka aneo pa, a second na pa hi, a result kinga chu. Tua police pa chu alen pen. Okay. Ahile, ama police panna dinga chu, i khat, sum le pai sun ti ho na na bol vang. I themkhat ka bol chu, mi Tabanga chu tamtah chu ka sun lou vang a na. Ka loinu, ka loi ka ho hon ei lungset in tin. Sum le pai ei Manipur a chun, kham khat i ngaito ding ahile, neo pen chowkidar peon jong chu lakh kholang pepe ahin sum ijat na sun ham ti jong doh da tang katin. Hiche chu understood in koi jeng utin pon khona service, government service tabang i lamdoh u jong chu, eiho dinga, adang dang ho dinga hung kitilkhou um mama jeng in. Chuteng le, ka het be nom chu, pon khong dinga na, na in u jong hi loupi ka sah val, nom ka sah val. Hiche hi, pon khonna a, ijat tabang nangin pan na la am, ahilou le na changa na sah ham, iti na kitho ham ti jong hi ka het be nom kit. Na in u nom ka sah val na. Akhan chu, ka chapa na, alen pa, pen pa chun. Genthei a kihi ja, nunga gollhang hi tau. In se di a i um chu, jachat um val ta na, i chate dinga chu. Phat na hi loan ala a. Loan jong chu eiho, personal loan chu themcha khat hi kit chu. Tamlou in sahna kham hilou na. Ajong le ala a, abana chu ken ka hol a na, pon khona. Ka hol di a. Kijou jep lou lai. Sum ba jep na lai. Oh, loan jong na la u chu na. Jong le, loan na la thei u jong chu kipa um in. Kinepna khat um jeh a chu. Source of income na. Pon hijat hin khong in kating, sum hijat ka hin mu ding ti kinepna, lentah na nei jal a chu loan ho jong chu na la ngam u hin. Ka hin pachat lheh jeng in, chuteng le abana ka het thanop kit khat hi, pon ve na, na hin khon pat na chu kon na hi lam, na nu te ham, na loi na pai ho ham, ahilou le, hiche lai khomi hon na. Na hin ti la, khong in, khong in, sum a kiha mu e ati u ham. Nangma na changa na hung thanop ham, peer pressure, loi le pai hon khong in, khong in ati je ham jong hi. Ahilou le gangpi gangte kho chu pon ve khong a tam behseh jeh a chu na mo khon jeng ham. Nangma lungcham a hung potdoh ham jong chu ka het nom vang na. Koi, question chu ka dei e. Aji chu na. Ka nupi jou ka chate, aneo pen hi apen nung hi chu na. Ahile, ka u te chu khot them hi chu. Okay. Khon them a them thei na. Ahile, kei hin kan khon ta chu, ka khon a jem hi, numei saipikhup jem hi, alona ji ka het ta lou. Ka u hi ka kilhansah ji chu. Ka kilhansah le, nikhat ni ka u teni hi kihouto khan na. Chinu hi i eng bol lou ahile. Acha. Eini a kingai ding na, abol lou lou de, kiti hon na, i de, ana kihouto chan hon, ken ka het lou na. Nikhat ni i hil ding, nei hil hi de nei bolpi na ka chi ahile. Ka bolpi hon lou tai, nang na kibol de hen na. Hi bang a lungchang nei a, lekha helou, lekha simlou hon jong akilhen thei he. Nang ipi ham, ai ti hon na, i le yang bol hon ta chu. Oh. Ka pon kan kijil ta chu, ka lunghang a na, ka in a ka hung ta chu. Ka pon chu kan kijil na, ka sit ta he ka um le, ka gel ta chu. Ale cha he amani nu mu asa kina graph paper a khu. Okay. A jem hi in jihpi hon ta chu. Acha. Graph paper ba chu ave thei lou de aha na. Ale graph paper a in jihpi hon hi kei pon hi kan kihen ta chu. Apa koma hi pon khon a kan kisimsa. Graph paper chu hichi ajang hi dop ding le lha di ti hi na um ai chu. Hichu kan bol a le kan kibol doh ei ti. Kan kibol doh chi a pat na chu pon chu bailam thet thet a ka kilhen thei ta chu. Hiti chu chu na nan chu le ken ka khon lai a chu, ka loi ka gol hon khat cha la khon lou. Oh. Koima la khon lou. Oh. Ka kisei phat na vang chu hilou van na. Pon khon ka hung thanom a, ka lunglut tah a kan khon le hin. Ka loi ho, aji ho hin. Wo nun pon khong a sum tam tah tah amu ta ho ta, aji te ho aga til jiu. Aga til jiu le na. Cha chu, amu a jong hung kijil ba. Ka loi la a dinga vang chu amasa pen ka hi. Nang sanga an ta jep ho, an hen jep ho vang chu na khon khon ta na. Kei lenpi a dinga chu. Amasa loi nang chu, na u ten jong na ha bol chu na, na thip ding a dei jeh vang chu ka ti. Tua hi amaho sanga ka thip ta chu. A design ho chu na, i hung kidoh jiu ta chu. Design ho jong hi ken man na, ka sem ji a, abang le paper a khu, ka jih ji a, hiti hin kibol hen nang a jem chu ji le chi chi kisuto le, hoi hin ti ti a khu na, a jem ho chu, ahile, design ho chu ken a ka ha bol ta chu. Jachatna in jong gel hen lang, thil khat hin dong kit leng, na in neipu hin, na in neipu hin ipi atoh am, sum le pai a ipi ti na kithopi am, insung in chenna ahi na. Pon khon na kithopi. Ama hi na. Aphat, Na Pathen a kingai hi hi ana. Ahivang natoh apatna pon tho. Alim vet di hilou chu. Apatna pon tho, apatna pha hi ana. Hi lungset in tin. Ka kum man jong akikhih jeh a hi inu ipa tabang a khu kiphinna akinei ana. Abang le kilunghang a kiphin a, kiphin a, ahivang ama hi phatna pha. Phatna pha. Ahile, khat. Pon na khon na hi ama in support phatecha na pe tina chu na. Ahile, khat, pon khon na chu lhem um in, tumbi um in, thilbu um in, hiche ho chu, hiche ho vel chu aman na suipi ji ham, hiche manchah ho chu hoiya na kilah ham na chu. Aman itah atam jo chu isuipi na. Okay. Chule pon ka khon ji phat le na. Pon ka khon phat le hin. Upa, cha om phat le hita chu kati, nge, nge, ti a cha bong ngai nang, lai nom pi ji ana. Ama ngan ni. Amin ipi tai, na in dei pu hi. Ama hi Kampu ati ba. Doni, Doni ti ve. Ama hi lasa. Lasa la bol ni chu. Tilai lasa chu me. Guitar ho athi jai na. As, ka het nom kine. Ol le interview ba ki bel ba na. Masang lai artist. Ni chu la. Kipa um e, in neipi mantam tah na nei a, sum le pai hol thei tah. Abana, itobang in in neipi in pon khong hen lang, pon khon them hen lang, sana dangka jat mu hen lang hijongle, a in neipu in a support lou beh. Kinga doh gang chalo, ka ning le kita le. Phat jouse le thilbu sui ding, lhem sui ding, tumbi sui ding. Na, ka chim che kinga doh loi in ta in neipu phun jong tampi um kit na. Ahivanga, na in neipu in ngailu tah a na support chu kipa um mama jeng in na. Midang dang ho dinga jong kitilkhouna thei tah ahin. Chuteng le, khat ka doh nom kit khat chu ni chim cha hi lang. Tampi val ka het nom val in na. Alhangpi a chu na pon be khon na la ahi. Aman tam pen hi. Aman tam pen hi ijat na mu ta am, ijat. Hoiche pen chu man tam pen am na. Ijat ham atam pen chu. Kei na hin kho la, na kho tam pen chu ijat ham. Kei hin, atam behseh ka khon lou, 60 man pa khu na. Okay. Khat le ni vang ka khon a, abang 50 ti ho chu, atam jo hi jeng, abang 40, 45, 30 ti ho na. 60 chu atam be poi na ti lai chu na. Min lakh khat man jong kong nung. Wow. 60 man ti le tam chu, ei vang a lha chu na. Okay. Ahile, na pon be khon la chu roughly 100 vel, 100 val tam te kiti hin, hiche la chu 60,000 man ho chu, atam pen hen na ti hin, hiche chu, ni ijat vel, lha ijat vel lut nam ti ka het nom val kit ne. Kei hin na. Jingkah le ka hung kitho le, ka khon le, bu ka neh chomkhat jou jou rest, chomcha khat bou ka nei na. Jan pung 80 ka khon ji jeh a chu, 60,000 man chu lha ni ho tabang na. Okay. Okay. 60,000 man, lha ni. Lha ni a kikhon jou a le chun, lha khat na chu 30,000. Tulai a officer ho toh, na. Tulai a officer ho toh, na salary u, na income u chu kibang ahitai. Hia chu, mi mei mei kai ta poi ti na kigel ngai in. Pachatna nasatah kahin pen. Ahile, abana hin, numei nahi jeh chun, damtheina lang jong chu kaga concern mama jeng in na. Pon khon jeh a hi na tahsa anop mo ana na. Ka pon khon jeh in ka dammo hospital a ka lhai lhai jeng e kiti ho um kham ti jong hi ka het nom kit chu kei hin. Hospital lom lom ho vang chu na, ka che lou e vang chu. Numei na, i phasam, i to va le. I ta ke um jeng ai ja chu na. Mong ho na, phasam to. Mit jong ato kha tho chu. Ka hi, ka mit chu, ka mit a ji ana ching hi a, ka hi mit be ka be lou le. A jang neo ho khu, mu hahsa jep ta chu. Okay. Mit be na kibe ji ngai. Ka be ji. Ahile, na pon khon, khat, na pon khon chu, hoi ka sa vale, them ka sa vale, nei hilou tia ina kihilsah dinga hi, mi ijat vel hung kha tam ahilou le, hung kha nailou ham ti jong ka het nom kit chu. A jem ho khu na, ka suhtoh ho khu, ahung vet ji uva na. Ahung vet ji uva, adei ji uvin. I chunga chun, ahung ho chun na. Ipi feedback apeh uvam, ipi suggestion apeh uvam, ipi comment apeh uvam. Ahung ho chun. Anu nang hal hi ajat chom e, ati ji uva na. Ahung vet ji uva. Pon khong tampi um jong le, min aga dei chom khat na. Tulai hi, akihal jang na hoi poi ti um ji chu. Akihal hi na, tua hi athah khat um kit ta chu. Yes. Tilai a na kihal ngai ngai ho chu che kit ta lou na. Jat chom jep jep ma, ajem a pang dinga kilom lou hi lou chu i ga pansat le hung kilom khat um kit ji u ta hi na. Aban teng le, Pon hijat hi nan hon doh tan, government side na pat ahilou le ISTV a pat na, na, pon hon them nahi tah jeh a chu, hitabang a hi kihoulimpi interview ti ho tabang, koi hung kha am, koi nahung kihoupi kha am? Chubang chu hung kha hi e. Acha, kei masapen. Ka kipah mama jeng in, Gangpijang vangkho hi, ahung kichon Manipur sung hi jeng jong le, Imphal a konin gamla hi jong le, ahung kichon lut dinga jong kiginchatna jong kinei lou ahi vangin, ginchat lou helin 2012 kumin Jalaithang pa in, ka nao aneo pen, Hechin Haokip, tia na het no. 2012 kumin, ahin kichenpi in, amani jal a konin Gangpijang hi, tuhin kum khat le vei tampi pi, masang lai a chu in, i hung phah kha dinga jong kigel lou hi jong le. Amani jal hin khat vei vei hung kipha jap jap jin. Nangho pon hong them ho toh jong hitia i kihoulimna ding chance ka mu jong ka kipah mama jeng in. Ipi pi ham occasion jat jat, Chavang Kut ka he poi, ahilou le, Pate Nikho ti ho jong ka hung mang jap jap jin, na kimanchah dan ho hi ka hin pahcha uvin. Lam lang i ti jong le, um, them, tam, la sah lang i ti jong le, them na um kit, na, pon khon lang ti jong le, them na um kit, hitabang a lampi chom chom a, kho neo cha hi jong le, lampi chom chom a thepna na nei ho hi kan pahcha mama jeng uvin. Nangin jong, Nu Thethem in jong, maban in jong, Pathen in damna na hin pe jing in tin, na chate jouse jong pon khonna konin, tua sanga hoi jo le, pha jo dinmun in na hin sem doh uvin tin, in phatah a nan lamdoh ho jong ka kipapi uvin. Maban in jong, damsel in, sum le pai ho hi, masanga sangin hoitah in hi hin lam i, hin sum ho hi hin lo doh be ben ti jong ka seipeh nom in. Na bonchauvin Pathen na boh hen lang. Hiche hi mi meimei kahi tapoi. Kei jong thilbol theina talent nasatah nei kahi tai ti na kigel a, kipah tah a, kinem tah a, hinkho na man ding ahi ti jong ka seipeh nom in, ka seikhel tuni nikho a i kimuto na, ka seikhel na lunghan na, ka doh kha um a jong le, kingaidam utin, eini phatchan chu tante. Kipah e.